Hello friend, nobody is useless in this world. Kun bi useless nai. Kunba para kobo pare useless fellow apni ke kobo pare. Remember, ekta manu tai ghas kati thakise de. To tai ghas kati thaka time te bishi tired hoi jaise tai. Itya ami khan kiman gorom para jai ase na. Sob manu ghas la niche te bohibole mon ase to. To he was trying to cut the tree. Tai ghas katibole kosis kuri thakise. Aru tai bishi tired hoi kena itu ghas laga niche te he tai ki kuri thakise koile to rest kuri thakise. Sabi, moi yate para ami khan ki, what lesson do we learn from here? Itu kahani para ami khan ki sikhibole pai koile to, don't bite the finger that feeds you. Juntu ungli para apni ke khabole nimite modot kuri ase, itu ungli ke he nakamribi. Kun manu bi indispensable nohoi, kun manu bi useless nohoi. Dhoni manu bi ekdin to kande to, khali garib manu nohoi. Dhoni manu bi ekdin to kande to. Yate na moi likhi kena ase, bishi time age te likha laga ase. Do not be in a hurry to destroy a person because you might need same person tomorrow. Kunba manu ke sorom khilabole, barbad kuribole nimite taratari na koribi. Ki jane, kali toi manu apni ke lagi thakibo. Apni toi manu ke bisari kena jai thaka bi hobo pare. Aru dusra te ki ase koile to, do not be in, okay, yate koi ase, never look down or despise anyone today. They might be your helper tomorrow. Aji tai kamjor ase, tai napare koi kena tai ke despise na koribi, tai ke hingsa na koribi, reject na koribi. Ki jane, kali he itu manu apni ke modot kora laga hobo. Aru moi laga life te itu experience ase. Think before you talk or act. Apuni bhabna kuri kena he kotha koribi. Apuni action naloa agete, apuni kam nakora agete bhabna koribi. Kile apuni spoil hoi ase, manu laga bia chukli mari ase, bia, tai laga piche te kotha kuri ase. Kile mane, ki jane, apuni itu he manu apuni ke kali laga bhabishya te age barhibole nimite modot kora manu bi hobo pare. Always remember the little good people do for you. Manu para chutu mutu ki bi apuni ke kam kuri ase, bhal kam, itu hodai yad koribi. Kile mane, tai khan laga bia kotha koa to hoile to apuni nijor ke he dukh dia laga ase. Ketia bi tai khan para bhal kam kora to napahoribi. Tai khan para bi apni la jiban te bhal kam kori kena ase to na. To itu karne ketia bi itu napahoribi. Consider showing mercy to those who offend you, simply for a good turn they once obliged you. Aji apuni kunba manu ke apuni jokhom kena ase koile, tahan ke morom dikhabi. Kile mane ekta homoi te itu manu he apuni logote modot magi kena ahi thakise. Itu manu he apuni ke sahara bhabi kena ahi thakise. Apuni para he tai, apuni logote he tai tu sikhibole paise. Itu karne moi apuni ke kobole mon thaka tu hoile ki hoile bi sob manu ke equally morom koribi. Jisu para ki koise? "I came for the sinner, not for the righteous." Tai tu hoile serve kuribole nimite ahise koise, serve pabole nimite nohoi. Tai aha tu hoile dharmi manu nimite aha nohoi, tai aha tu hoile papi manu nimite ahise. He came not to be served, but to serve. Right? Tai aha tu hoile nijor ke sewa pabo nimite nohoi, sewa dibole nimite ahise. Romans te koi ase, "He died for us while we are still living in sin." Tai ami khan pap te thaka time te tai ami khan laga pap nimite cross te morise koise. Ami khan dharmi thaka karne tai cross te mora nohoi de, ami khan papi thaka karne mora laga ase. So my dear brothers and sisters, nobody is useless. Bhal bhabna kuribi, bhal kam kuribi, bhal expect kuribi, prarthana hodai kuribi. Apuni laga bhabishya te ki fulfill kuribo laga ase, apuni ki kuribo hobole laga ase, ki kuribo laga ase, apuni tu fulfill hobi. Etu tu hoile ki ase koile apuni etia parai shuru kuribo lage. Apuni ke hingsa koa, apuni ke bia koa manu khan ke bi morom kuri kena. Sabi, any hand tampering you, yate koi, ena likhi ase, "May the good Lord light your candle and place at the point of visibility." Apuni laga Isor para apuni ke, apuni laga jiban te, andhera laga jiban te, tai he pohor hoi kena jabole dibi. Kile Jisu para koise Matthew te, "I am the light of the world." Ami he prithibi laga light ase koise. So my dear brothers and sisters, be merciful to everyone because nobody is useless. Aji te sabi to, gas laga value, hawa laga value kiman manu jani ase to gorom time te na. Ami khan gorom para thakibole napare. Gas laga niche te jai kena boha. Yesterday ami ahi thakishe, ahi thaka time te bishi manu toh rasta te dikhishe de, ghas laga niche te bohi ase. Nijor ghor thaki thaki na bi kile ghas laga niche te bohi ase, kile mane tate chaya pai ase. Ami khan juntu jaga para ami khan labh pai, etu jaga te ami khan nuksan kuribole koshish na kuribo lage. Etu short sharing ekta apni khan logote rakhi ase. I hope you will have learned some things. God bless.